Hala, maruyinhi ako daw la anay dida. Papaso. Mapahuway la ak anay saglit. Marwin? Nay. Anak, abrihi daw la anay ceiling fan. Para may kuya sulod. Para may gawas. Joben? Nay. Kada daw. Ano? Abrihi daw la anay it kuan. Ceiling fan, mapaso. Wah!